Ministériu Agrikultura no Peska rekomenda ba governu foun mai tenke hadi'a dieta no saúde iha Timor-Leste. Koordenadór Nasionál Sistema Seguransa iha An MAP, Filipe da Costa, ba jornalista sira iha Salaun Delta Nova Dili, loron 15 fulan Juñu tinan 2023. Tuir Filipe da Costa, governu foun tenke hadi'a de'it, haree ba ema nia sistema iha an no koñesimentu ba hahán, kapasidade preokupa iha an, hadi'a sistema saúde, ne'e katak ema labele moras. Oinsá sistema saúde ba ema hotu, hodi fó servisu ne'ebé kualidade. Kuaze indikadores hotu-hotu be malnutrisaun nian, hahú husi rai espada, todan menus, defisiénsia mikronutriente nian, nia iha munisípiu la hanesan. Por ezemplu, ita rai espada, imi haree, aas liu ne'e Ermera, ita-nia rai boot Oekusi, no fatin balu sira sa'e ba Ainaro ne'ebá, ne'e, agora sira barak maka rai espada. Todan menus fali la hanesan, Oekusi nafatin iha laran, maibé Manufahi mós iha hotu laran, fatin sira ita ne'e. Anemia, por ezemplu, ne'e, por ezemplu, Dili mós tama hotu fali, Baucau mós tama hotu fali. Entaun, ita iha dadus ne'ebé ke ami iha hela ami-nia website ne'e, ita sira bele haree. Mas indikadores, kada indikadores nia la hanesan. Maibé iha ne'e ita konsentra uluk ba rai espada, stunting ne'e. Ne'ebé ke munisípiu sira hanesan Oekusi, Ermera, Ainaro, ne'e ita tenke fó atensaun maka'as tanba labarik sira sofre stunting ka rai espada. I kuandu sofre rai espada, ne'e hatudu katak ninia dezenvolvimentu fíziku no kognitivu ne'e la di'ak, la to'o kapasidade ne'ebé loloos. Entaun, fíziku fraku, labele moras beibeik, nia servisu la iha enerjia, ninia kognitivu ka kakutak la dezenvolve ho di'ak, nia bele estuda la di'ak. Entaun, ita-nia rekomendasaun maka rua. Primeiru, tenke hadi'a dieta. Segundu, hadi'a saúde. Hadi'a dieta, ita haree ba sistema ai-han, no haree ba ema nia koñesimentu kona-ba hahán, no kapasidade kona-ba prokura han. Hadi'a sistema saúde, hatudu katak ema labele moras, tanba nia kuandu moras ona, nia malnutrisaun sira fali. Entaun, oinsá sistema saúde ne'e ba ema hotu-hotu, fó servisu ne'ebé kualidade. Reportajen Sabina Sansa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.